Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bareng gue ya di channelnya Sang Misteri. Penikmat pencinta misteri dimanapun kalian berada. Oke teman-teman ya, di kesempatan malam hari ini gue sudah berada di salah satu lokasi, yaitu wisata Cipaniis cuy, yang berada di Kabupaten Kuningan teman-teman ya. Dan konon katanya di sini ada salah satu pohon besar ya, yang zaman dulunya itu dijadikan tempat pesugihan atau mencari kekayaan secara instan teman-teman ya. Bisa kalian lihat ini ke sebelah pinggirnya ini aliran sungai teman-teman ya. Oke, dan di video kali ini gue akan mencoba eksperimen CCTV di salah satu pohon tersebut tuh, yang konon katanya sangat angker sekali teman-teman. Dan ya saya tadi udah jelaskan ya, zaman dulunya itu dijadikan tempat pesugihan atau mencari kekayaan instan teman-teman. Dan sekarang di sini udah mulai ramai ya, banyak warung-warung atau ini yang dijadikan wisata teman-teman ya. Nah teman-teman, dan ini lokasinya cuy ya, bisa kalian lihat ini pohonnya sangat besar sekali cuy, sangat besar sekali, dan banyak akar-akarnya teman-teman ya. Ini aliran sungainya tuh. Coba kita lebih dekat ke sebelah sana teman-teman ya. Dan di sini juga udah dipenuhi dengan warung-warung teman-teman ya. Di sini juga banyak pohon-pohon besar sekali teman-teman ya. Dan tepatnya ini gue di malam Jumat Kliwon cuy ya. Nah, aduh, gue merinding banget guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah teman-teman, zaman dulunya, astagfirullahaladzim, la haula wala quwata, gue merinding banget, sumpah gue merinding banget. Ini makin dekat ke sini makin bulu kunduk gue ini bener-bener merinding teman-teman ya. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Nah teman-teman, di sini nih, waktu dulu di sini banyak sesajen teman-teman ya. Dan di sini juga ada salah satu jahul makam teman-teman ya. Bisa kalian lihat tuh di dalamnya tuh ada salah satu jahul makam teman-teman. Bisa kalian lihat ya. Nggak tahu itu makamnya makam siapa ya geng ya. Ngeri banget teman-teman. Bisa kalian lihat ini pohonnya cuy. Oke, coba kita lihat ke sebelah atasnya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Aduh, ini geng, ini pohon sebesar apa teman-teman? Gila-gila itu ya. Tapi sekarang ini udah enggak lagi ada yang ritual di sini tuh ya. Soalnya ini di kawasan di Cipaniis ini udah ramai, banyak warung-warung juga, banyak penduduk juga di sebelah sini teman-teman ya. Tapi kalau misterinya ini masih kental, sampai sekarang masih kental. Bahkan warga sekitar yang sebagian ada yang tinggal di daerah sini sih suka melihat sosok penampakan di sini teman-teman ya. Sampai sekarang gitu. Berarti dari dulu juga benar-benar di sini, bukan benar-benar dari dulu teman-teman ya. Ya sampai sekarang juga di sini masih ada mungkin teman-teman ya. Soalnya
Allah. Gile men, gile tempatnya kayak gini benar-benar. Oke teman-teman ya, gue langsung aja pasang CCTV kita ya. Mudah-mudahan ada fenomena atau ada makhluk halus yang tertangkap CCTV kita teman-teman ya. Oke, gue langsung pasang aja teman-teman ya. Bismillah.